Malawi Brief. Moni omvera athu kulikonse kumene muli. Pa nthawi ino tikupasirani pologalamu ija ya nkhanga zaona imene amatipasirani mnyamata uja Comrade Ntanyowa. Tiyeni tikhale limodzi timve kuti nkhanga zaona zotani pa nthawi ino. Comrade Ntanyowa pa Limpopo FM patatenga nthawi yayitali chifukwa cha zifuwa tinayimika kale kuti amalawi tibwere ndi mapulogalamu onena kuti azimveka pamaso panu. Choyamba ndimafuna ndipereke nambala iyi ndikudziwa amalawi ambiri ali ndi zambiri zofuna kuziwisa Limpopo kuti ziwise dziko la Malawi komanso lidziwise maka boma limene labwerali kuti pakuti sipakuyenda bwino pakuti sipakuyenda bwino. Choncho nambala imene ali Limpopo tikugwirisa pano ndi 078 161 6727 078 161 6728. mukatero mwatipeza pa Limpopo FM. Pala anthu ambiri amadandaula kunena kuti tikuyesa kutumiza ma message athu pa phone number yanu yakalecha komano mauthenga akusonyeza kuti sakupita. Choncho nonse amene muli ndi zoti Limpopo FM yaziwise amalawi yauze kunena kuti kuno kwadimaki kukuchitika izi, kuno kuchipatala kukuchitika izi. Choncho nambala yathu mungatipeze pa 078 mutipeze pa 078 161 6728. ndipo nonse amene mukuyenereka kuti nonse amene mukufuna kutumiza mauthenga anu chonde tipezenisoni pa nambala imeneyi. Chigawo chakumama kuno muli ndine Comrade Ntanyowa pa Limpopo FM. Ndithamange kwambiri ndili ndi uthenga umene ndikufuna ndipereke kwa mtsogoleri wa dziko la Malawi. Ndidziwa a president ndonena kuti mwabwera mosinthika kusiyana ndi mmene munalili 2014. mwabwera mosinthika kwambiri ndipo tikuona ndi maso zimene zikuchitika komano tili ndi uthenga. Ine Comrade Ntanyowa ndi munthu amene ndimafuna ndizinena chilungamo, zikamakanika zizikanika koma uthenga nditaupereka. Choyamba ndifuna ndipereke uthenga onena kuti chonde a president musalole munthu wina kuti akayipise dzina lanu. Musalole munthu wina kuti akayipise dzina lanu. Ndifuna ndipempheso nonse amene muli mboma amene mukugwira ntchito ndi Peter Mutharika. Musazamuche Comrade Ntanyowa kuti ndi oyipa. Musazamutchule Comrade Ntanyowa kuti ndi oyipa ngati muyambe kugwira ntchito zosemphana ndi zimene akufuna amalawi. Ndipo ndifuna ndikusimikizire na amalawi posachedwa pompa chikhala ndi movement imene tizithana ndi onse opanga katangale. Movement imene ikangomva kuti pakuti sipali bwino izipitapo, iyoyo ndikupita kukapereka malipoti ku office kwa president. Ndofuna ndikuchenjezeni kandi ku polisi mmapanga katangale chepesani, musazanene kuti simunauzidwe. Kandi ku military kunali katangale chepesani. Department ina iliyonse ya mboma
amene munazolowera kupanga katangale chepesani. Azatu akuchipatala ndimafuna ndikuchenjezeni, tikufuna chipatala china chilichonse pano muzipezeka mankhwala. So ntchito ya movement imeneyi ni ntchito imene ikhale yovuta kwambiri. We want to make Malawi greater again. Mwina mwakhala mukumva Akamlepo Kaluwa akuyankhula, ena mukuona ngati ndi zamasewera. This movement ndi bungwe limene likhale sponsored ndi azungu akunja, akufuna dziko la Malawi likhale lotukuka. Ndesi tikuyang'anira kunena kuti kodi uyu udindo wake ndi otani, uyu udindo wake ndi otani. Koma ifeyo chimene tikungofuna ife Malawiyo zake zimuyendere. Komanso movement imeneyi cholinga chake ndi kuteteza president. Tilola tikati kuteteza president, tufuna timteteze president ngati pali anthu ena amapanga zinthu zopusa mu dzina la president, mwayi umenewo ulendo uno kulibe. Tizipita kwa president iyo ndikukamuuza a president, mukudziwa kodi wakuti akupanga chakuti wakuti ngati a president aja amakukhulupirirani asiya kukukhulupirirani. Ntchito ya make Malawi great again ndi zambiri, nkhani imeneyi ndilongosola. Bungwe limeneli simukufunika munthu wakatangale, chifukwa tikhala tikupita ku anti-corruption bureau kukaona mafailo awa kuti sakutengeredwa ku milandu banja, akuti takatengani tikuti make Malawi great again. The movement imene ikhale yovuta, movement imene muli Wabakiri Muluzi, movement imene muli Comrade Mtanyiwa, movement imene mukhale Tony Kalindo, anthu amene salola kupanga zachinyengo, mukhale anthu ambiri ndipo ikhala ikuthandizidwa ndi maiko akunja. So ndikupereka uthenga ukunena kuti tonse amene timakonda kusolola ntchito zathu zitha within 2 years, tikuyenereka kuti tichepese. Uthenga wanga president maono uchoka ku boma lija la Kudowa, anthu akudowa a president andipasa uthenga kunena kuti Comrade Mtanyiwa tipitisireni uthenga kwa olemekezeka Apito Mutharika kunena kuti pamene atenga udindo wa president, ife anthu amene tikuchokera Kudowa, ife anthu amene tikuchoka Kudowa kwawo kwa Richard Chimwendo Banda, chonde a president asatisale, komanso chipani chicha cha DPP chisatisale. Tikuyankhula izi chifukwa chonena kuti nkuteka akhoza kuona mafika akudowa kunena kuti tinavotera MCP. Anthufe sikufuna kwathu kuvotera MCP, koma timapewa kuocheredwa mabusiness athu, timapewa kuocheredwanso nyumba zathu. So timakakamizidwa kunena kuti ngati tivotera MCP china chake chichitika pakati pa miyoyo yathu, ndipo ufuna kuteteza miyoyo yathu bwana president, ndi chifukwa chake tinakavotera chipani chicha cha MCP. Koma kudowa anthufe sifu MCP, ndipo tifunanso tipemphe Tony Kalindo, Comrade Mtanyiwa, Wabakiri Muluzi ndi anthu ena onse omenyera ufulu kunena kuti kuno kudowa zonena kuti tili mu dziko la democracy. Zimenezo sitikuzidziwa, kukufunika mubwere kumadera kwathu, mutiphunzise, mutidziwise kodi democracy imakoma mwa mtundu wanji, chifukwa tu president wangu litenga dziko. Kule wamkulu amene amamenya anthu kuno kudowa, kule wamkulu sakutulukanso. Ndi anthu akudowa akupempha, ndipo anthu akudowa president akupempha akuti mukagwira ntchito zanu zonse tangopangani tsiku akufuna akakuoneni. Anthu akudowa akufuna akakuoneni. Iwo ndochita manyazi, samayembekezera kunena kuti president amene kwawo kunali kudowa, president amene anali wa mtundu wawo angachitise manyazi dziko la Malawi ndikufika poka ikapipi ku State House. Choncho anthu akudowa a president akupempha kunena kuti iwo mwasamalire, ndipo skulu zaulere zimene zikubwerazi musayiwale kudowa ndi ana anu, musasiye ndi ana anu
pano akupempha ndithu anthu akudowa. Inu nonse amene mwayandikira president uthenga unena kuti anthu akudowa akuti pepani kuvotera chipani cha MCP chifukwa chokakamizidwa, koma iwowa ali okondwa ndi utsogoleri umene wabwerawu, chifukwa lero ana awo ambiri ayambatu kupita ku sukulu izi zakulekule, ayamba achepesa zakulekule zikhala ngati part time. Choncho a president kumene muliko mulandire uthenga. Aphunzitsi Lindo Wabakiri TV ndiyena nonse omenyera mafulu anthu kudowa kukufunani, akunena kuti zonena kuti kuli democracy kunja kuno sakuzidziwa, zonena kuti Kamuzu anachoka sakuzidziwa, chifukwa moyo umene amakhala nthawi zonse umakhala moyo wankhanza. Koma mnalitanyiwa pa Limpopo FM. Ndimamva audio imene amayankhula Moses Konkuyo kunena kuti chifukwa chenicheni chimene MCP inalozira. Ndimafuna ndingobwereza kuyankhula kuzonena kuti Moses Konkuyo chilungamo chimafunika, kuyankhula chilungamo chimafunika. Mukachulusa bodza Amalawi akutengani beni kunena kuti anthu kwandabodza ndipo sibwino kwatenga kwaika mboma, muli kunja kwa boma koma mukunkaso mukupitiriza mabodza. Choyamba chimene chinakuchosani MCP mboma, munachulusa kulamulira dziko pogwiritsa ntchito mabodza, munachulusa kulamulira dziko kupyolera mabodza. Amalawi anafika potopa ndi mabodza ano amene mauza siku ndi siku, zimene zinapangisa Malawi kunena kuti tizaonesana siku lokaponya chisankho. MCP ngati munaluza chifukwa chakusamva, mmalangisidwa, mmausidwa, koma munasankha kusamva. Ndi kusamva kuja kunapangisa kunena kuti inu muluze, Amalawi anangokusiyani. China munaonjeza nkhaza. Taonani lero chambireni DPP sitinamve zonoti kwakuti kuli azikwanje akwamenya anthu, kwakuti kuli azikwanje akwamenya anthu. Khalidwe limene lija Amalawi anafika paja potopa nalo. Anthu kufuna kupanga ma demonstration mu dziko limene inuyo munalikhazikisa kuti ndiramu ma demonstration. Makanisa anthu aja anangokhala ndi mkwiyo wawo mu mtima kunena kuti tizaonesana. Ngakhale ma demonstrations amachitika mu dziko la Malawi amangochitika mongokakamiza, koma inu simmafuna. Koma Amalawi anamanga chimodzi kunena kuti anthu amenewa palibe tingwasiya tizakakumana pa 16 September. Ndipo panalibe china chilichonse chimene chimayenda mboma lanu. Ainake inu mmaona ngati zinthu zikuyenda chifukwa chonoti mmakwanisa kuba ndrama apa ndikukayika apa, kuba ndrama apa ndikukayika apa, kumanga nyumba, kupanga china chilichonse chimene chimafunika munthu kukhala nawo. Mmaona ngati zinthu zikuyenda. Ndimamva audio ya Redson Mullo. Amalawi muzisiyanisa Redson Mullo ndi Mullo Makina. Redson Mullo ndi wina, Mullo Makina ndi wina. Mullo Makina ndi amene amapanga zawo chifamba, pamene a Redson Mullo sa amene amapanga zawo chifamba. Ndikufuna Amalawi pamenepa timvesesane bwinobwino. Redson Mullo ndi wina, ndi amene amaenda ndi Aphunzitsi Lindo ndi Malawi First yoyamba. Pamene Mullo Makina ndi amene amapanga zawo chifamba, ndiye tizitha kusiyanisa. Ndiye a Redson Mullo amayankhula mu audio yawo kunena kuti ngakhala ndikuauza
a Richard Chimwendo anga kale president iyo ndakhala ndikumuuza easy tingawine nazo njira zowinira ndi easy nde Moses Kunkuyu sakuziwa zonena kuti anatuluka mboma chifukwa chani akuti yayi Amalawi amakhulupirira kuti ukauza za maboza ndi pamene Amalawi angamvese. Malawi samafuna boza, muuzeni chilungamo. Mukamuza chilungamo Malawi amamva, koma mukakangomunamiza Malawi zavuta. Ndi ino MCP munatuluka mboma chifukwa cha kuchulusa kwa maboza ndi Amalawi sanasangalasidwe nazo. Lero tu Amalawi akuyenda mosacheuka. Kungobwera Peter Mutharika palibe amene akuyenda mocheuka. Chakudya mitengo yake ilionena kuti anthu akhoza kukwanirisa ndikumagula mochepekedwa momwemo. Tufuna titokoze kwambiri, tufuna titokoze a president chifukwa cha chimenechi. Choncho MCP ngati simmadziwa kuti munaluza chani, dziwani kunena kuti mabodza anga amene anapangisa kukuluzisani kulamulira mwankhaza ndi kumene kunapangisa kuti muluze chisankho chimenechi. Ndipo simmafuna kumva zimene amanena Amalawi, ndiye chifukwa chono simmafuna kumva Amalawi anafika pa Japongo tayirira kukusiyani kunena kuti awa tizaonesana siku la voti. Ndiye zimene zikaleso zifukwa mwazina chipani cha DPP chikuyenera kati chitengereponso phunziro. Mukafuna kulembana ntchito mukumangolembana nokha. Ndofuna ndipemphe pamene papolembana ntchito tamva kale ku State House, anthu amene akupita kumeneko akungolembedwa ndi munthu mmodzi. Zimene za president muziyang'anisise zisakuonongereni mbiri yanu. Tisamve kunena kuti kuchipatala chifukwa chonena kuti wamkulu wa kuchipatala ndi akondwe ndi onse amene alembedwa kumeneko kunda atumbuka okhoka. Zimenezo sitikuzifuna. Kodi kuchiromwe kulibe anthu amene anapita ku school? Achewa kulibe munthu amene anapita ku school? Kusanje kulibe anthu amene anapita ku school? Ndiye tikufuna tichenjeze. Tamva kale ku State House iko olu mwana wanga akufuna atagwira ntchito. Ndisakubisire, ndili ndi abale anga amenenso nawo akufuna ntchito. Abale anthu ambirimbiri akufuna ntchito. Tatiyeni ntchito zitizigawana. Mavuto amene mukukumana nawo ino Malawi wina aliyense, mavuto amenewo akukumana nawo. Tiyeni tilembe ntchito mwafeya. Pamene tufuna kulemba apolisi, tiyeni tione kuti kodi kudetsa tatenga kwangati, kunchewu tatenga kwangati, kuzomba tatenga kwangati, kwakuti tatenga kwangati. Tisangotenga apolisi kungoti chifukwa chonoti ife tikugwira ntchito mpolisi momwemo, ife tikugwira ntchito mu military momwemo. Zimenezi mukumana ndi make Malawi great again. Ndetisaona ngati kuti ndizolakwika. Sizingatheke munthu mmodzi kukalemba azibalake 7 pa kampani imodzi. Sifuna kuthandauza chani kwa Malawi. Ndili ndi zambiri zonena kuti yankhula Malawi ndati ndafika. Pomaliza ndofuna noti congratulations Honorable Enoch Chihana for being second Vice President for Republican of Malawi, and I would like to extend my congratulations to His Excellency Professor Peter Mutharika for honoring your agreement with AFOD as a party. This must be good example to others in future to fulfill the agreement you made. Amalawi ndilosangala ndilokondwa ndifuna noti sikomo kwambiri
Peter Mutharika chifukwa chonoti mwakwanirisa chimene munalonjeza. Ndizomvetsa chisoni kumene tikuchokerako ena analephera kukwanirisa chimene analonjeza koma anasankha kumupha nzawo. Ubwino wa Peter Mutharika ukhale uposa pamenepa. Peter Mutharika anaenda ndi Klaus Chilima anamsiya wa moyo. Klaus Chilima anapita kukaenda ndi president akale adziko lino. Kumapeto kwake chinachitika ndi chani? Chinamuloza Chilima. Reason agreement imene anapangana. Chisanzo chabwino Peter Mutharika agreement imene anayikhazikisa pa chipani cha Afodi komanso pa Enoch Chihana akwanirisa. Kodi okoma atani? Okoma atani? Okoma atani a President Peter Mutharika? I must say again, congratulations. May God bless you. May God keep you fit. Mukwanirise zimene inu munatilonjeza ifa Malawi kuti oyipayo achite manyazi. Ndikatero tu pali Mpopo FM munali ndine Comrade Ntanyiwa ndati ndabwera ku polisi ndili ndi zanu, ku ame ndili ndi zanu, Westom ndili ndi zanu, chikumane chigawo cha kumadzulo. Ambuye akudaliseni. Limpopo with Comrade Ntanyiwa. Ndikufunireni tsiku labwino nonse azathu mmapemphera lero ndingonena kuti Juma Mubaraka.